Thangvah taona, Upa Letthong, Churachandpur Executive, phat mun lo din na kou te. Ka kipah uve, ei ngailou ka Pau hing ding Pathen. Ka phat ho hi a pana pana top chana. A thona kile louva, nangma thu a masotna le khantouna ka nei be theina ding uvin, tu jingkar phat hi nangin nei voppi diuvin na khut thenga ka kilhan u ahi. A thisan thenga eilhat ka Pakai Jesu mina na koma ka hung tao ahi. Thuphon phat ong ana lhau te. Thusei dinga kikou ho hi, jaham ka sei tan, jaham phat nau hi, Christian Church in thanom umtah khat chu ihil diu, Pathen in mi a ding phatah tah eikoipeh u hi thanom um lheh jengin, eikikhop nau tiu hilouva, mi a ding tahtah eikoipeh u hi kipa um lheh jengin, Pu Doctor Satkhai hi akum hi a upa lheh pon ahivangin damthei lou ahi jeh chun, homtho um lheh jeh in, gamtin a kiman nom jeh in ama la tahsan lel jep jeh in jongle, tuchung gamkai khopi a jong kitepna ahin, an tahsa lhasam lheh jongle anop jing hi kipa um kasa in, chule tuchung hung dih dih a hi gari tol jong ngap lou ahin, angap lou chan a jong hi, Pastor pa, Pastor Seitinpau hi ken kaga pu ding hi tia ama kipedoh jing ahi. Ahivang ama joh in Pathen tha sunga ama kihoi louva, in ni pen kipui a, eihung peh u hi kipa um lheh jengin, tuni hala tuin ka thu asei pan ding ahin, chule nilhah a la sei kit ding ahin, hichun ama hung kipa um in, ama eiliam nau jong hin tin, ama hung dingdoh hen lang, hilai mun a hin, ipi lai hung dingdoh peh hen lang, a gari thao thuna ding toh, Pathen mina kijabol nau, kigelsah nau, vetsahna in dilhah khat jong, gamkai committee hon ahin gum le kilom in, hiche gamkai khopi chairman pa le finance pa hung hen lang, bol thei thei in bolpeh in kipa um inte. Tolsung haosapu hi Pathen jal in akingaisang mama jengin, chule akipapi mama jengin, akijabol mama jengin, ahivang bol thei kinei pon. Janhi pat a chu ama dilhah khat silpeh ding hi kalungthim a poimo pen a kagel gel jeng u hin, boina tamtah nei jong hiding hi, ahung man thei pon. Tu hi ahung tai ti kijan ahile, kipa um lheh jengin, haosapu lungset tah in hung nengdoh hen lang, Pathen lahpehna vangkho sunga kin loupi tah in nei u hi. Pathen min in nang hi dilhah khat gasilpeh nom uvin, haosapu lungset tah in hung dingdoh hen lang. Thupi sei ding, Pu Doctor Satkai Chongloi, ama phat mun lo din na kou taute. Churachandpur gamkai khopi sagi channa damsel a eimusah u Pathen thangvah u hitin. Khopi hi kahet khel lou le, phabep set hi kana jao tan, Churachandpur gamkai khopi mong mong hin. Songgel a hin khatvei bol un, thuban in jong Henjol a ina bol un, Hoipu Jona mama toh hin keini thusei in kahung lhun in. Tuchung in chulai a ibol kit un, ijam ati lou le, kei thusei hi najah mat lhoi mai thei u jong ahitan, hijongle tuchunga jong thupi sei dinga lamkai hon ihin tem kit u chun, jouva thuphong pan asei bang chun, ningkum hi tahsa dammona phabep kana nei in, adeh in kum kidang tah khat in kahen, kumbul khopi khunkho kikhop jou jou u chun kapan eina dalha uvin. Chujou chun ipau Pu Doctor T. Lunkim toh UN a meeting kana che kit lhon in March, April le May a. Chubanin October tarik 1 ni hin ka tahsa chunga dammona um adeh in song datmo mo um song aum in ilah uva hin. Gasei ding chun ka kal a song 22 mm khat aum in, akom lai tah 6 mm khat aum in, ajou pistol nahisah gen un atin. Song ahin. Chuban chun avet avet uva hol hol le, ka thin kha jong song le dimset kit in. Hichengse chu jingkah pung 8 a kon hin, pung kahung potdoh chu ka inkoten asei dan in 12 le keh lang ahitai tin. Operation kibol khat sunga hi operation mun ni bol le. Hiche jouva pat chun ka lel lheh jengin ka tahsa til lai tobang lou lei, leu chun ka toka neo ho, ka sangkhol neo ho, ka kia thei soh kei in. Ka peti ho inchi khat khat kim angai soh kei in. Ahile, hiche lai tah chu Tulsa USA a kut mang dinga eina kou u, ticket jong ka kah chai jou nungsang ahi kit jeh chun, October 23 ni hin, chulai a pipe akoi u chu eilahdoh peh un, 28 nin USA ka jon pha kit in. Pung 10 le pung 6 tobang tang lou hel a Delhi a kona kitou chu Washington DC chan kitou chu ka lelpi lheh jengin. Ahivangin alunghu a chat akihi jeh chu hintin damin ahung kikile kit in. Tuchung jong Saikul lam iche jou uva hi nasatah a kaboi ahin, gari tol ding jong kalung jo lou, papa vin ken hung la nange ati, hijongle eithah kit ding, eilah kit ding chu kavet le lampi nailou ahi jeh in, jan hin Lois nu koma iche ngai inte katin, jan lha in kahung lhung thei lhon in. Igel a ahile, khatvei vei le datmo mo um thil tampi hesoh jin ilah uva hin. Hijongle datmo ding behseh jong ahi in. Hinkho kiti hi Pathen a ahin. Chule Pathen in phante ti phat chan chu aman a, ama thu thu a kium ahi jeh chun lung-olmo behseh na din jong kagel hi. Nangho tao phat jal hin tin tuchan gei na kilhai lhai in, chule nei kou le jouse uva hi aboncha lom lom jong kati pon hinla, kajo chan a vang hi kapan ham ti hi kagel in. Kum hiti chan in sei u ahitan, Pathen thu ho jong hi igel a ahile khatvei vei le naman u ahi nade o ti jong hi kakidoh kom atam jin. Jah khah lou. Chule ami a jong ijah khah lou. Thutha ahilou le mitha. Tuchunga jong khopi a ijah ho phatchompi nan nei u hitin. Isei tah bang u chun ithupi u hi lamdang thei tah khat chu ahin, kei neipeh u thupi jong hi Jesu Christa Kukite hou salvah dinga hung ahi, iti le chun a selfish toh thim lheh jeng. Jesu Christa hung lona pen tah chu Kuki ho hou salvah le kichai jeng da ti ga koi ahile. Langkhat a igel a ahile nasa mong mong kasai. Ajeh chu Jesu Christa hi eiho hou salvah ding mong mong a bou hi hung ahi kha tale. Ichan gei mi vangpha ahi tadiuvem ti hi kagel. Hinla, Jesu Christa hi vannoi salvah ahi tiu le chun, eiho hou salvah jong chu pangtei dinga chu tahsan um tei ahi jeh chun. Tuni jingkah hin, hiche toh kisai a chu isei thei dan dan u phai, khat isei diuvin nagel u hite. Bible chang khat le ni kahin lhengin, hiche Bible chang chun sim pan u hitin. John bung 8 chang 12 lai chu hin sim inge kati. Jesun aja uva, asei kit in, keima vannoi salvah kahin, kanungjui a chun muthima lam ajot lou ding, hinna khovah anei ding ahi, ati. Chule Matthew bung 5 chang 14. Nangho vannoi salvah nahiuve, mol chunga khopi kisem chu akisel thei poi. 15, koiman thaomei avah in lo akhukhum ngai poi. Thaomei khom chunga atungin insunga um jouse asalvah soh keiye. Hitobang chun navah u miho masanga kilang hen, chutile min natoh phatnau muntin, vana um napau avahchoi diu ahi. Pa henga panpina ngen phat chomcha tale. Pakai ka Pathen, jingkhovah pha hoi keicha toh kilhona nei jing thosah uva, hiche lai muna Kuki Christian Church, Churachandpur gamkai sagi channa, Songgel khopi a dam le kipah le thanom a kakisuhto uva, tujingkah jong nathupha Pakai Jesu Christa hi keiho jouse salvahpa ahina hi phat chomcha khat seikhom thei dinga damna neipeh jeh un kakipah nom in loupi kathangvah u ahi. Pathen nangma thusei lasan hung pang kit in lang, hetthei tahbeh a neiphondoh peh uva, kipah le thanom a kakichai theina diuvin naphattheiboh ngaichan eingailu uva hing jing ka Pakai Jesu Christa minin katao u ahi. Amen. Sadhu Sundar Singh hi missionary minthang tah khat chu ana hin, North India lama kholjinna ahin, mun khat aphah hin Brahmin pasal khat hi nisa sa thoh jou louvin, adangchah val in alhu den. Akoma ding train station master khat, English ho khat um nalai chun, amu phat chun tui du a tui ngaicha ahi ti chu ahen. A insunga lhailut loi chel in, sakhon khat na tui ahin dom in, donsah din apen ahile, amapa chu bang dangchah chun ada kon hel in. Hichun mihon chubanga dangchah a ipi ati le tui min nan dop peh a nadon lou ham ti. Aman asei, ipi ati le hiche mikangpa chakhon a chu tui kadon ding. Kei Brahmin kahin, kathi jongle thi tang kate chu a tui kadon sang chun ati. Hichun Brahmin khat in amaho chakhon khat na chun ahin dom in tui chu apen ahile athol kut kut jeng in, lungna chim seng in akidon. Hiche thusim hi Sadhu Sundar Singh in ana jih in achun kana simdoh in ahile, nasatah a kalungthim tongkha khat chu, hiche mipa hin adon, adang achah lheh vanga adon nom lou chu ipi jeh ham, atui chu achom chom ahipon, atui chu thakhat ahin. Hinla, adonna ding khon pa hi, amau khon, kei khon ti khat anei pa chun adonsah nom lou ahi, hinkho hi kicheh tah in akimudoh thei. Kuki ho koma Pathen thu ahung kisei ahi, amahon lhumlam gam a Pakai u Jesu Christa, amau chonna a hung kiphong Jesu Christa hi hin pohpeh uva, eiu chonna a hi buluna, eiu Jesu Christa hisah ding golouva, eiu chonna jouse hi adihlou ahi tia paimang uva, amau chonna toh chun eibulhum peh thau hinkho pa hi kicheh tah in kamudoh e. Christianity ahung hin nilhah teng jongle phatah a isei diuva kagel khat chu ahi. Amau chonna hung kipoh a Jesu Christa ihung kipeh nau hinkho ahi. Eiu chonna toh sum a vah theilou hela hinkho iman pau hi Kuki Christian Church hin nasatah a ihin khohsah uva, ei chonna a Jesu Christa kihou ding, ei chonna a Jesu Christa hi nei ding, ei chonna toh bu to ding iti nau pa ahi. Mi tamtah in eioimo vang uva chu hiche lampi a hi kitoh chetna hi imacha lou ahi jeh in Pathen kathangvah e. Hiche Jesu Christa hi ei chonna a jong kiphong a, ei lah a jong um a, ei Jesu Christa mong mong jong ahi ti pa hi geldoh jing diuvin kadei. Christmas imang un, Bethlehem a Jesu Christa peng e ti hi hatah a isei u khat chu ahin. Bethlehem chu hoilai mun ham? Tulai a gasei dinga chu Middle East atiu, Israel gam lam chu ahi. Chulang peh a i Pakai u Jesu Christa hi ipensah jing laiseuva hi gamla val a kagel e. I khosung u hung penlut ngai, insung cheh uva pen ngai, chubana chu ei khat chang cheh lungthim sunga hi Jesu Christa hi apen lou laise a hi Jesu Christa hi, ei u Jesu Christa hi theilou e. Kol hon, Christianity hi lhumlam gam chonna, lhumlam gam hou ahi bouve, tia asei u chu, hiche jeh chu ahi, ajeh chu eihon, amau chonna toh kilah tha jeh uva chu, amaho vet dinga chu lhumlam gam mi ho hou ahi tia amu chu dihchet e. Hijeh chun ei u Jesu Christa ahi a, ei u chonna pendoh a, i Pakai Pathen ahi theina dinga chu khohsah tah a igel diuvin nagel u hite. Ihet theina diu chun Juda te hin Jesu Christa hi koi ahi tiuva, amaho dinga ana nga jing u Jesu Christa hi tuchan geiya ngah loi jong aume ti akihen. Messiah kiti hi amahon Jesu Christa ahi tia ana gel u, ana ngah u. Messiah chu ipi tina ham itile, thao kinu tina ahin. Thao kinu ti chu midang ho dinga chu ahet hahsat dan chu, tuni jingkah a Jilzakai a hung ding kona thao kinu tobang khatna chu midang hon amu thei bep ahi jeh a chu, amaho dinga chu thupi mama, thao kinu kiti khat chu achonna uva chu leng ding kiti khat hi thao phatecha kinu, thempu nanu a phatthei bopa chu adang chonna a umlou jeh a chu apanna um behseh lou khat chu hi. Hijeh a chu ken kahung doh tila chu John bung 1, John bung 1 le bung 2 sung khu phatecha isim teng u chule ipi asei em tile, John in Pakai Jesu Christa amu a khu, veuvin vannoi chonset pumang Pathen kelngoi nou khu, tia aleu. Kelngoi kiti hi amau chonna ihet masang sea chu eiu dinga chu apanna um theilou beh khat chu ahi. Ajeh chu kelngoi kiti chu amau chonna ahi, kilhaina sem teng ule chun kelngoi thaova thempun taona manpeh a, taona manpeh a achonset ngaidamna chu hiche kilhaina gantha kelngoi a chu kingam ahi. Hinla eiu dinga chu chutobang chonna umlou jeh a chu kelngoi akiti le chun apanna um thei behseh lou. Hijeh a chu ken kaloi ho koma kana sei chu, veuvin vannoi chonset pumang Pathen vohcha khu ti ding ahi kati. Ajeh chu eiu dinga chu kelngoi sanga chu vohchan panmun anei. Ajeh chu jon le kitna jouse jong vohcha ithat un chamna isem un. Kitha kimat gei in jong vohcha ithat un chamna isem un. Chubanin insung adam theilou teng jongle satheng saning abonchang keiya kibol hi vohcha ana hi. Mi dinga chu kelngoi phatchom banga chu eiu chonna a ipohlut dinga ahile chun avohcha joh chu a meaning um ahi. Hiche tobanga chu Messiah chu Greek te dinga le adang dinga chu ahet hahsat jeh a chu ipi asei em, John mama in bung 1 chang 1 na kona chang 14 chan na sim teng u chule, Greek te koma Jesu Christa hi koi ham ti aseidohna dinga hi Logos kiti thu hi ana man. Atil a chu thu um ahin, thu chu Pathen toh um ahin, thu chu Pathen ahi, ati. Veleu chun amahon thu atahsan dan chu, leiset a muthei kiti jouse hi khatcha atah a umpon, tonsot a um ding jong khatcha umpon, tonsot a um ding atah kiti chu khat sese ahin, hiche chu thu ahi tia tahsan u ahi. Ahinla, 14 ahin phah ahi. Hiche thu chu tahsa phe ahung soh in, keihon kamit tah in kamu tauve tia ahin seidoh laitah a khu, chommang dih diuva kagel. Ajeh chu amahon ana tahsan u thu chu tahsa phe ahung soh a, mit tah a muthei a hung um aseipa hi Pakai Jesu Christa hung hi. Greek te dinga chu, amaho hetthei tah dinga achonnauva kiphonga Jesu Christa hi Logos chu ana hi. Aban kit na chu imu be kit thei diuva chu, Solchah bung 17 khu nahin phah teng uleh, nahin simnauva namu diu chu, Paul hi Athens khopi a aumna ahi, Areopagus atiu, eipao a chu hou kihilna ding mun kisem mun a hi amat uva akaito uva, nathusei hi eihil chen, ati. Ajeh chu Athens mite hin thil thah ahet nom u, khopi chingte ahi jeh uva chu, Paul in asei thokitna thu Pakai Jesu chungchang thu hi amaho dinga thil thah ana hi. Hijeh a chu ipi asei em Paul in, nakhopi sung pumpiu hi kaven ahile, hougut mi nahi dan u hi kicheh tah in kamudoh e, ajeh chu muntin jouse a hin maicham akisem e. Chubana chu ipi asei be em, abana chu mun khat na jong hetphah lou Pathen a ding ti maicham kamudoh e. Hung un, nahetphah lou u Pathen chu koi hi seipeh uvinge tia Pakai Jesu Christa hi aseipeh e. Akichihsah nau khat chu ipi ham itile, eiho hetlou Pathen khat tou jong ahe ana um kha ahile, ama ding jong chu kisem hai geh inte tia hi, maicham khat hesem uva hetphah lou Pathen a dinga maicham tia amin sah u. Hetphah lou Pathen hi ilah uva hung pengin, eihon ina that un, cross a athin, ivui un athoudoh in tia Pakai Jesu chungchang thu hi phatecha asei phat a chu, mi tampin Jesu Christa hi ana tahsan nikho chu imu. Hijeh chun tuni khon Logos ahin, Athens te a dinga chu hetphah lou Pathen ahi. Chuti ahile, Kuki ho dinga Jesu Christa hi koi ham? Messiah chu ham? Logos chu ham? Ahilouleh hetphah lou Pathen chu inei u. Jesu Christa hi Kuki ho a dinga koi ham? Nalungthim a nagel kha uvang che. Kei jong chi khohsahna ahi, Doctor of Ministry kasim a ka dissertation a chu Jesu Christa hi kabulpi pau ahi tia kana sei. Ipi atile, Pathen chu mihem khat bulpi maimai hithei ding ham, ti ho khu nagel. Ahinla isuhmil lou diu chu John bung 1 chang 1 na kona chang 14 chan hi phatecha nasim teng u chule, Jesu Christa hi Kuki ho bulpi maimai ahipon, vannoi leiset bulpi ahi ti hi kicheh tah in akimudoh thei in ahi. Ajeh chu atil a ana umpa chu ahin, chule Pathen toh umpa chu ahin, Pathen chu ahin, hiche ilah uva hung pengpa chu Jesu Christa ahi ahile, eiho maimai keuseh bulpi ahipoi. Eiho bulpi jong ahin, vannoi leiset pumpi bulpi jong ahi ti hi kicheh tah in akimudoh thei in ahi. Hijeh chun hiche ikondoh naupa, ibulpi pau Jesu Christa toh hin ikiheitoh tokah seuva, hiche hinkho inei pau hi apanna ding hinkho ahi. Hiche hinkho inei pau hi Apepa hinkho toh kisuhmat teng chule, apepa injo langa isimdoh vannoi vah hipa chun, nangho jong vah nahitauve, ati khu amolseh ahipon, Jesu Christa itahsan teng ama hinkho toh ikijopmat nauva khu, ama vahpa hi eiho hinkho sunga jong umdoh ji ahi ti hi kimudoh thei ahi. Amana isei diuva kagel chu, Jesu Christa hi Kukite housalna vah ahi dan chu, iti hetthem diu ham ti hi igel be diu kadei. Hou kibol jouse hin agelkhoh pentah chu Pathen khat aume tipa hi tahsanna khat ahi. Hiche Pathen pa lungdei chu leiset mihem ichenkhomnauva hi cham le lungmonga, dat tum umlouva, sihnei langnei na beiya, lungmong tah a ichenkhom diu pa hi agelkhoh nau akimudoh cheh. Chutobang chet chun Pakai Jesu in eina thupeh u jong hi phatecha isim teng chule thupeh lenpen chu Matthew bung 22 chang 34 a kona 40 chan hi phatah in sim leu chun, kicheh tah a eiseidoh peh u chu thupeh lenpen tah hi ihina jouse puma hi Pakai Pathen ngailut ding. Eima ikingailut banga iheng ikom ngailut ding, ti teni ahi thupeh jouse kikan gom ahitai, tin eina hil un ahi. Amasa chu ihina jouse kati chu Gospel li ho khun jat chom cheh in asei un. Ilungthim, ilhagao, eima tahsa chunga ngailutna inei theina thil jouse chu manchah a Pathen asempa ngailut ding. Ani channa a chu ei ikingailut banga hi heng le kom ngailut ding ati hi thil bai behseh lou khat chu ahi. Koiham ei kingailut banga heng le kom ngailut ding ti hi kipatep soh kei jong leu chun bailou din katahsan e. Iji jeng jong chu ei kingailut banga hi kingailu jou ahinam ti pa hi numei in jong pasal in jong tu jingkah in thah beh in gel leu. Pathen ngailut ding chu inom tauve. Eisempa hin ngailut ding ahi, hinla ei kingailut banga heng le kom ngailut ding ti pa hi bai behseh lou thil khat chu ahin. Ikitena diuva lenpen tah chu Pakai Jesu Christa ahin, ama ivet uva, idam lai sung uva hi, eihilnau ei kingailut banga heng le kom ngailut ding pa hi khohsah diuvin kati mun e. Hiche kipatdoh theina ding chun, Synod ikhoppiu chun ken thil khat kana seiyin, mekhu lutlutna kithah ding ti pa chu katot ahipon, leiset a hi ihinkho pumpi hi thilpha bolna a ache thei teng chule, midang in thilpha eibolpeh le eibolpeh lou jong chu khat hintin, athilpha bol masa dinga hi Pakai Jesun eidei uve. Thilpha chu ibol teng chule anung hi pahcha jeng jong chu mi ipehdoh nung jongle ikhut a anam aum den nalai atiuve. Chule candle vah jong chu midang khat kihalsah jongle chu nanga vah athi deh lou ahi ati tobang. Ihinkho uva hi thilpha bolna hinkho ding pa hi Pakai Jesun nasatah a eideipeh u khat chu ahin, akijou lel pen khat jong chu ahi. Hijeh chun Christian hin dan hi ahah lheh in, ei kingailutna hi asang lheh in, ei kingailutna hin thilse tampi ahin sodoh in, chenkhom hinkhom dan hi anom thei ji pon. Hijeh a chu Pakai Jesu thusei, eima kingailut banga heng le kom ngailut ding ti pa hi geldoh jing diuvin kati mun e. Hiche thupeh lenpen teni hi Kuki ho houva jong hi kicheh tah a kimudoh ahi. Ichonnauva upa sating kipe a, chule khankho ibolnauva hi kitup tah a, eikingailut banga midang ngailut ding hi kihil ahin. Chule ipu ipan indoi anei pau hi a Pathen ngailut u mudohna khat chu ana hi. Indoi abolnauva hi eihon khonunga ipu ipate chun indoi hi ana hou ahitan. Hinla abultil akipat dan chu phatecha ivetna ahile, amahon indoi hi ana hou pouvin, indoi joh chu mangchan Pathen hounan ana nei uve ti hi kimudoh e. A indoi uva kikoi chu vohpi ahing sot tah khat, alugu adeh kon leu khat kikoi a, kelchal ki khat ahing sot aki kiheh leu khat kikoi a, chaukol kikoi a, muchi koina um kikoi a, teng kikoi a, chem kikoi a, gopi a kisem ngen ahin chu ho chu, pocha kikoi a, hicheng sagi hi khaopi a kikan lom ahi. A Pathen hou dan u chu phatecha athemthu uva hi mudoh thei ahin, vohpi deh kon nasah bangin hinsan ahiloule nahinsan, kelchal kiheh nasah bangin nahinsan, gopi chang nampha nasah bangin nahinsan, gopi huilhung nasah bangin nahinsan, chaukol pha nasah bangin ahiloule adang tampi khaopi thosom nasah bangin nahinsan. Nahinsa kel hih ben, nahinsa sol hih ben, kumpi ju penge, kumpi sa penge tia ataonau chu phatechan ve leu chun, Pathen hi aumin thil khat asem ho loi, hinsotna pe thei Pathen aumin, hoina sem thei Pathen aumin, hiche aphathei jouse kho kigop khomna hi ama kon bou ahin, ama chu alung alhai ahile, hiche phatthei go bang chun kei jong hi phatthei eiboh thei tia taonau chu vele chun, hiche laiya indoi kikoi pa ahi tao ahipouvin, indoi hi mangcha a, hiche nasem bangin kei jong neisem in ti chu koi khat ham koma hi atao hinkho chu kiche tah in akimudoh thei in ahi. Hiche a hi Pathen chu ichan a ngailut ding ham ti hi mudoh thei in aumin. Ani channa a chu ikhankho uva hi Pakai Jesu thupeh nina eima kingailut banga heng le kom ngailut ding ahi ti pa hi kicheh tah a kilangdoh ahi. Hiche khankho hi koiman eihil pouvin, Kuki chapa chanu a pengdoh tapou khat chun hiche khankho hi thodoh tei dinga ikigotnau lenpen tah khat chu ahin, athodoh theilou ama hijongle khopi sunga hi nuijat um soh e. Akhankho che dan chu itobang ham tile lhangpia sei dinga, Kuki a pengdoh tapou chu mun khat a hi mi tu kihi a, ipu koma sangong kithah. Mun khat a mi pu kihi a, ituten sangong ahin thah le, anou khat beh kithahpeh. Mun khat a mapa tiu chu Churachandpur lang pao kimang ahin, ichanu kichenpi pa khu kihi ahin, inupate koma ibol ding dol, man le mol chonna, bulhing sehna, janlhah chun lutom laisui haosapu peh ding atiuvin hilou di dan ahin. Lutom laisui bol ding hijongle boncha khu ipute, inupate koma chu kithah ahi. Nupate mun khat a ihina a chu ipi kibol ham itile, chutobang hung kibolna a chu satha hi thum inei un, eiun ichonnau ahin. Satha thum chu bol louva, satha khat na chai loi jong, ni a chai loi jong in, kei kapu, kanupate chun thum vei thahpeh u. Thum vei kithahpeh jouva bol ding jouse kabol bulhit jou hin, kakipah dan chu thil tampi kamudoh in kahetdoh be. Asa jeng jong chu kajol khat, kagol khat mina kapoh a katha thei ti ho, hinkho thusim, khankho thusim eiseipeh u. Hiche katha teng chule kajolpa ahiloule kagolpa, kangaitahpa mina chu kaputen eipeh sahap chu kapoh chu katha le, sa chu hitia ankong kasem le, Khonung teng kakhohna ahi, kagolpa hi ma um thim deh lou. Kakhohna khat na hi ama pang kit ahi, ti ho loi chu kei dinga thah ahi. Chubana chu mun khat na hi mi upa kihi a, mi upa ihi teng le chun naopa chanu ileipeh di dol, leipeh ding, isei di toh di dol, itouna di dol a tou a, isei di dol sei ding. Mun khat a chu naopa kihi a, naopa hi le sating i upa peh ding. Chule tu le be mun khat a kihin, tu hile itobang bol ding, be hile itobang bol ding kiti hi abonchang keiya, ihinkho pumpi sunga hi um a, hiche kol sunga hi Kuki chapa khat chu potdoh theilou hela thi geiya um ahi. Phatechan ve leu chu. Ipotdoh niu, iti niu khu, ithi niu hi. Hiche khankho ibolnau pa hi ipu ipa ahah nun akitah uve ti jong hiche khankho kitup tah a thodoh teitei ding kitongbolna pa hin akitahnau amusah in kagel in ahi. Gasei thei ding chun kachapa neopa in thudoh khoh tahtah Delhi a kon in hin dong jin. Eidoh lah a khoh tena kahet khat chu kijabolna hi Kuki hon iti bol u. Hichu gavetsah thei dinga, miho chun hello tia khut ajoh adoh jong um a. Ahilou meithai ho bang chun atepi tepu ham koi ham khat a u te dol amu le amou te hon pon u ga kikhu chu jabolna hi chu. Chule, kakipah e, ti chu mihon, hita ga kikun lha a, chondan pha pha tampi anei u chu. Eiuva chu itobang ham ti eidoh a hi sei ding kahet lou e. Kagel le. Eiuva chu kakipah e, ti chu ga kibol thei lou chu. Akhut salam kibol a kakipah e, kakipah e, salam kibol thei chu um lou. Ajeh chu eiuva hilou chu, ti tobang lou chu. Ken kaseipeh chu eiuva chu. Hung sunga choplutna vohchal tunga thapeh ding. Ahinla abana kaseibe chu ipi ham itile, jabolna, kakipah e ti vetsah pa hi, eihon polang mu thei a hi inei lou chu. Ahinla ichonnau khankho a hi phatecha ithodoh teng chule jabolna jong um, kipana jong chu acha chu um mama hi chu kati. Kuki hiu hi chonnau phatechan heleu chun, nakidei cheh cheh diu ahi, dihtah sei ding. O, Kuki a kana pen kha hi mi vangpha kahi, chutabang chonna kitup tah neite. Vannoi leiset in chutabang anei lou chu, eiun inei u hi chu. Hiche inei pau hi Pathen in ahet jong hintin, eimanchah nom u hi chu adihtah sei dinga chu. Mun tampi a hi, hiche kipana thupha houbung pumkhat ahi ti pa jong hi, eiun phondoh dinga pha asah e. Agamsung po ahi. North East pumpi a ichen u hin, phatecha ipan teng le chu nilhah teng iseidah lai diu ahin. Hiche phongdoh dinga hi eikingansei u ahin. Hiche chonna kitup tah inei pau a hi Pathen ngailutna le hing le kom ngailutna, kijabolna, kilungsetna chu aboncha hi ithotup chetna hi umdoh thei ahi. Hijeh a chu khankho tho theilou chu haosan, khankho vetup chu haosa ahin, haosan gap thei gap ma, leusah thei leusah a, ajong akiam a ahile, salam asatsah a, ahilouleh thi kisuna, tese hon, biltan dehkeh aum kha ta le, haosan tol athihsah e. Hiche ho chu amo bol bol u ahipon, amuda jeh uva bol u ahipon, khankho chu nahet tapon, hiche hi khankho hi nahet angai tia kihilna ahi. Chule thisan akiso teng le chun mihem le leiset, Pathen thilsem khutsem ho kikah hin chamna um tapon tia thisan vohcha khat chu thauva chamna nasempeh. Athemthu chu phatecha isim teng chule, thempu ni ipi asei em? Navohpi maikem boh ni son lang, alu khuna apai in lang, chonset kinotdoh tante. Ato khoto apai in lang, chonset kinotlha tante. Pathen thu ahi, atiu chu ngai leu chun. Hiche vohpi hin dan pa, thinglhanga vohcha kilhana khun um leu chun, jan teng le anu u gin u. Amahon itiham khat avohcha pa uva, anu uva, a-au gin u naja diu ahi. Amu uva tol asuh suh uva, achal chal pau tabang a khu. Avohpi deh kon boh ni akisoh a khat, atolang noi la kipai a, alulang chung la kipai a, hile chonsetna khopi sunga hi um talou ding, chamna um ding. Mihem le mihem kah a jong um ding, chule mihem le thilsem kikah a jong um dia tahsan u ana hi. Hiche bol chai teng u chule, thempun tunin phupi akem tai, phaipi akem tai. Ka leiduppi hung thouvin, ka leithaopi hung thouvin, ati chu ve leu chun. Aleiset koma chun chamna kisem tan, tun angaitol bangin phattheina, ti chu ga sodoh theina, nei kit tan, tia taona ho hi i vetna ahile. I chonna uva hi mihem le mihem kilungset kingailut ding go hilouva, Pathen thilsem leiset le adang ho jouse toh jong kicham ding i khohsah nau pa hin Pakai Jesu thupeh kicheh tah a atohdoh, athodoh thei pa hin. Hiche Jesu thupeh pa hi i chonna uva kimudohna khat jong ahi ti hi kimudoh thei in ahi. Chubana chu Jesu'n asei be chu, akhangkhoh a chu gal le tol ngen hinkho ahi jeh uva chu mitkhel a, mithakhel a ha kiti pa chu tulai nahin dan u ahi nai. Hinla, nahon namelma nangailut diu ahi. Min thilse eibolpeh le thilse a thuh ding, thilpha eibolpeh le thilpha a lethuh ding ti pa chun ngah gun kei un. Nanghon vang apha bol masa ding chun kigouvin ati e. Apha bol masa dinga chu ikigot teng chule adang jong chun apha ahin lethuh ding tina ahi. Ase min bol le ase lethuh, apha bol le pha lethuh dinga nga nga ding ahipon, athilpha bol ding chun kigouvin eitiu ahi. Hijeh a chu hiche jong hi eiuva toh kitoh chet chu igol paipeh a ihet le ipaipeh a kiheng e ti pa hi. Langkhat a chu thilpha ibol teng u chule min thilpha hin le bolpeh kit ding nga gun kei vang chu Pathen thusei toh kitoh behseh ding katahsan pon. Hinla thilpha vang chu bol masat phot phot ding ahi. Hiche thilpha bol dinga ihil nau hi phatecha itohdoh teng u chule eiho hinkho a jong hi kicheh tah a Pathen loupina Pakai Jesu Christa thupeh hi kithodoh thei ahi ti hi kimudoh e. Achaina a isei diuva kagel chu ahile, hiche Jesu Christa hi vannoi salvah ahin, avannoi salvah toh hin eiu toh ichonnau toh ihinna pumpi hi ibuto teng ule eiho jong hiche vannoi vah, vannoi salvah chu kihi ahi ti hi isei diuvin kadei. Ipu ipa ten Pathen khat seh kiti hi atahsan u. Hinla, Pathen khat seh atahsan pau hi mun phabep ahung gei teng le chun, kithoi kisem abol teng ule siphung bolphung tampi jong hi ana kah kit jiu. Hichu kavetna ahile, atahsan u hi Pathen khat seh pa hi nisim niseh ihinkho uva hi kihasah lunggim behseh lou. Hiche Pathen khat seh hin, hoilang ham khat peh a hi um a, eiho jouse eisem, leiset pumpi asem, ima jouse hi asem. Hinla ihinkho uva kisa lunggim behseh lou. Hijeh a chu ipu ipa teu chun damtheina ding, thilouna ding, manlouna dinga chu Pathen neocha cha agel ho hi Pathen mong mong lenpen ahi tia tahsan u vang ahipon, eisukha hih in, eitongkha hih in tia asuh lungdam jiu hinkho chu imu. Hinla, hiche Pathen khat seh pa hi, kicheh tah a tahsa phe a hung soh phat in, Christian ihung hi uva, Jesu Christa ilah uva hung phat a, eisalvah phat u hin tiu ten. Tuni kho hin eihon, hiche Pathen, achom lang peh a um a, hetphah lou beh Pathen banga um pa chu hita louvin, nisim niseh a ihinkho uva kisa lunggim, ithodoh u le itao tah u. Tila chu hoilang ham khat a um a igel pau chu ikoma um ta, ineh diuva jong itao in, itoh diuva jong itao u, ikom uva ihinkho pumpi a kisa lunggim pa hi Emmanuel Pathen Pakai Jesu Christa hi ahung hitai ti hi kimudoh thei in ahi. Hiche hi hoila hung kondoh ham ti chu ivet teng chule Pakai Jesun John bung 8 chang 12 a chu, keima vannoi vah kahi, ati a hi kipan ahi. A vannoi vah nei ho loi chu, ama jong vannoi vah soh kit ahi ti hi kicheh tah in akimu. Isim suh peh ahile, hitin aseiyin, keima vannoi salvah kahin, kanungjui a chun muthima lam ajot lou ding, hinna khovah anei ding ahi. Pharisee hon ajah, nangin nachung thu nahettohsah jeh in, nahettohsah chu adih poi, ana ti. Chujong hi Pakai Jesu Christa kamcheng mama chu amanchah u ahin. John bung 5 chang 31 chu sim leu chun, keiman kachung thu kakisei le, kathu hettohsah chu dihlou ding ahi, ti laipa hi Pharisee hon amanchah uva Jesu tana anei kit uva, nangin nachung thu nakisei pa hi hettohsah umlou jeh in adih poi, ana ti uve. John bung 8:14 a kona 18 chu isim teng chule, kicheh tah a ihilchet u chu, keiin kei chungchang thu kasei ahipon, eihin sol a khat aumin, eihin solpa lungdei chu kabol joh ahibouve. Ijemtia kachungchang thu kei le ken kakisei jongle kathusei hi dih ahi, ati. Ajeh chu ama hi mihem ahipon, a Pathen chu ahi. Hichea seidoh hi ipi ham itile, vah kahi atipa hi chunglanga hung kon ahin, ama hin sol ahin, hiche leiset salvah dinga hi hung kahi, ati. Hiche asei phat a chu, amahon adonbutna uva chu, ahile nang koi nahi ham, atiuve. Nang koi nahiu ham, atinauva adonbutna ahi. Exodus bung 3 chang 14 a kiseipa hi, ahung kisolpa, kei chu kei kahi ti kicheh tah a ana seidoh chu, Mosi toh Pathen kihouna hi ipi asei ham ti, Israel te henga cheng ding, napu napa teu Pathen in eihin sol ahi gati jongleng, ama chu amin ipi ham, tin eina dong untin, chuteng ipi kaseipeh thei ding ham, ati. Pathen in, kei chu kei kahi jingin, naseipeh thei ding chu keima kiti chun, naheng uva eihin sol ahi nati ding ahi, ati e. Potdoh bu a Mosi koma, keima chun kahi, ahin sol, nahin, eisol ahi tin atipa mama hi, hiche laiya Pakai Jesun aseina chu, nang koi nahim tia adoh uva hi, hiche keima chu kahi, hiche keima hi natahsan lou uva ahile, nathi gam teitei diu ahi. Hinla, hiche keima hi natahsan uva ahile, vah nanei uva, hiche vah a chu muthim lah a che louva, vah a chu navale diu ahi, atipeh e. Hijeh chun, Matthew bung 5 chang 16 chu iphah teng uleh, 12, 14, 16 chun kicheh tah a asei chu, hiche vah chu Jesu Christa hin atahsan jouse chun vah anei a, vah anei phat na chu, Pakai Jesun, nangho vannoi vah nahi tauve, nangho vannoi salvah nahi tauve, ati thei e. Jesu Christa tahsan jouse chu ibonchauva hi tuhin ama mitmu tua asei tobang hin kive le iboncha hi ivah soh kei ding hi iboncha i umnau cheh ahi. Navah u chu phaten mi mu thei din koi un. Hiche chu midang hon amu teng chule, vah pepa Pathen chu avahchoi diu ahi, athangvah diu ahi, ati ahi kasopite ho. Hiche vah ikilah nau pa hi Pakai Jesu ahin, eihon jong vah chu inei u ahitai. Hiche vah salvah ding chun kigo leu hen tia katin ahi ve. Achainan tekah khat toh kapeh tha nom un, kakhum kha nom in. 17, 18 century lama Kongkai mun Cleveland kiti khat ahin. Jan huipi gopi kitol ni khat hin, kitho ni khat hin, kong khat chun hiche Kongkai mun chu ahin jon in, kinga dinga kigotna hi, vah hi Kongkai mun a chung langa lentah khat vah, anoi langa hi ahung lutna ding muna hi vah um ji ahi. Achung lang vah chu aumin, anoi lang vah chu aum tapon. Hichea chu kong lamkaipu chun, captain pu chun, hilai hi Cleveland Kongkai mun hi mong nam, atile. Kongtolpa chun, ahi mong nai, sir, ahin ti. Captain pan asei kit chu ahile, noi lam va, hoi lam ba ga, hoi lam gei ba hitam ati le, mi chom khat chun aum gam tapoi ahin ti. Captain pan adonbut chu lunggim tah a ahile, kongkai mun a chu phatea ikingah thei diu hinam, tia kongtolpa adoh le kongtolpan, ikingah thei tei u ngai hin, ikingah thei lou le ithi gam diu ahi, ati. Chujan chun kongtol them lui tah khat chun phatah chan ama thepna jouse chu apodoh in atol in ahinla, noi lam va akingahna ding komu peh ding aum talou jeh chun, song lom khat abo un, mi tampi ana thin, halcha khat bou ana sohchai ati uvin. Ipi jeh a hiche kong chun toset chu chan chu ato ham? Ajeh chu achung lam va aum a, anoi lam va umlou jeh chu ahi. Tuni khon jong chutobang chetna chu achung lam va hi Pathen ahin, atonsot in avah jing nai. Ahin sollhah vah Pakai Jesu Christa tahsan chate eiho jouseu hi ivah lou teng uleh mi tampi in thina ato ji ahi ti hi suhmil lou diuvin kati u ahi. Hiche thusoh chu lungnatpina, polalpina chun Philip P. Bliss chun, "Let the lower light be shining," ti la khu ana sem. "Let the lower light be burning," ti chu ahile kilom e. Anoi lam la vah chu ivahsah jing ngai e. Ajeh chu anoi lam vah dinga hi Pakai Jesun eisalvah u ahitan. Ihou u jong asalvah tha ahitan, ichonnau jong asalvah tha ahitan. Eiho a vah ding pa bou hi vah ahitah jeh chun, eiho jong hi vah jing lou uva ahile, a Pakai Jesu chu katahsan e tiu hi, ikikhol phat u ngai din kagel in ahi. Hijeh in tuni jingkah hin ilungthim cheh un gel u hitin, Jesu Christa hi eiho jouse salvah ahin, ihou u bou hilouvin ichonnau le hinkho pumpiu salvah pa ahi ti hi athah ben geldoh u hitin. Aman, ama chu vah kahi ati go hilouvin, nangho jouse jong vah nahitauve. Phatechan vah un, phatechan avah teng u chule, avah pepa Pathen chu mihon athangvah diu ahi ati ahi. Pathen in chutobanga vah ding chun phatthei eiboh peh tauhen. Ordination phat hung hi ding ahitan. Che, kigot sung uva nungah Ninglomkim in Pathen vahchoi la eisahpeh untin. Hiche ordination ding hi kin thempu ding Doctor Pu hi ding ahin, ordination eihung lamkaipeh diuva gamkai secretary pan eihung lamkaipeh untin. Ordination kichai tengle Pakai anjon toh eibol thapeh paipai diuvin phat achai chana dingin, che nungah Ninglomkim in la einsah chai tengle, phat achai chana dingin gamkai secretary Pastor Thangmang in phat eihung lahpeh diuvin kangansem e. Masa damna eipeu Pathen avel in thangvah kit ute. Auvin thuseipa Pu Doctor Satkai in aseijin, Churachandpur gamkai kin jouse atamjo pi ima kikou jin. 2012 jong jole chun ama thusei in, lung le chim tah in amangchauvin. Hiva jong chun upa sagi jen gapdang in eibolpeh uvin. Pathen in gamkai sunga kidang tah in na atong e tin kahe in. Janlhah, ahile khatvei jan jong chun kisei in. Kum nga jouva tunia khoppi bol uva hin. Kum nga sunga Pathen thu iseina ho, banjoma gamkai sunga lhacha hon, houbung hon Pathen thu kal kisonpina ahin. Tuchung hin houbung 12 jen hi akibe ding ahile. Tun Pu Doctor Satkai ahin, lhacha dang dang ho ahin. Gamkai sunga thusei le seidang a eikou nau hi Pathen a thona koipoi ti chu kaga thulhun hihen lang. Hijeh chun tunia jong Pathen in thina dinmun a phasah jongle Pathen lhagao mopohna jal in damthei a ilah uva hung kit thei a um jeh in avel Pathen thangvah um e. Hijeh chun tunia kin thempu dinga eipanpi Pu Doctor Satkai in ahin, tu Pathen in thusei lasah ho vang eiboh pi nau ban jong chun, tua jong hi Churachandpur lamkai sunga hi Provincial Synod eikoipiu Pastor Hellerson le Pastor Seitinpau hi ngapdet bol thei aumin, hijeh chun amasapen in Pastor Hellerson, chule Pastor Seitinpau, probation a um ahin, hung sei tah in lai mun a hung dindoh na chun phante. Jan lhai in tohkhompi le cha ho ahin, ahen khat le ni ahin, chule agam bih cheh a mopo ho ahin. Achung thu hi ijam tia vaithung a kinoh thei um dem tia kidoh chilna ahin, Pathen lungset in boina imacha umpon. Hijeh chun tunia hi sopiten hi Pakai le chakhat lhingsetna hinkho lhachatna tong dinga, ngapdet neibolpeh dinga kahin pedoh nom ahin. Hijeh chun jet langa, eini dinga jet langa ding, isopipau hi Pastor Sopi Hellerson, Phungdol a neitham ahin. Chule houbung dol ahile, Tulim Christian Church ahin, tutu dinmun a hi, Sugnu Town Church a hi, lhacha kin na atoh ahin, Town Church Pastor a pang ahi. Chule probation a um Seitinpau Lupho hi, achenna khu hi, Khomunnom, Singngat Khomunnom ahin. Tutua hi Churachandpur gambih khatna a hi Pastor na atoh ding ahi. Hijeh chun tunia hi Pu Doctor Satkai in gamkai secretary gamkai mopohna dungjuiya, hiche sopiten hi Pakai sut atong lhingsetna dingin ngapdet neibolpeh in tia gamkai houbung jouse thalanga tunia nahenga kahin pedoh ahi. Sopiteni Henderson le Seitinpau. Nakengkoh lhonin kisut lhonin lang, chung nai jep ahin hung dingdoh lhonin lang, ken Pathen thu khat le ni hin sim inge kating. Hiche kasim chai teng hile, ordain kibolsa jouse, pastor ho anailam sesen hung kigol untin, upa ho sesen jong anung jep a hung dingdoh soh kei untin. Ibonchauva amani hi Pathen anga taopehna nanei diu ahi. Timothy thot nina. Chang 1 a konin chang 4 chan hin sim inge kati. Kachapa, nangma vang Christa Jesu sunga um lungsetnan pansan hat jingin. Thaphan. Ahettoh tamtah a kona kaseina jahsa chengse chu tahsan um mi, mihem ho peson in, chutile amahon midang ho ahil thei diu ahi. Christa Jesu sepai phatah bangin genthei hahsa hi thohgimpin. Sepai koima apansahpa lungdei bolnom chun hinkho sunga ding lunggelnan akisumong ahipoi. Golseh bol min jong dan dungjuija abol loule koiman jona lallukhuh asang theipoi. Lou bola pang natong gim mi chun agamga a chan anei masah pen ding ahi. Kaseipeh hi ipi ahi nageltoh ding ahi. Ajeh chu Pakaiyin hetkhenna napeh ding ahinai. Pathen in athu isimnau phatthei eibohpeh. Chule Timothy thot khatna bung 3 chang 1 lai chun, koi hile houbung lamkai nom chun natoh pha deichat ahi, ti hi tahsan thei dol thu ahi. Hiche tah in seipeh un. Aban hi simsuh peh ahile houbung lamkai gun ding dan chu itobang hiding ham, ti hi ban neichan eiseipeh u. Chule Joshua bung 1 chang 9 chun, kasol louva nabol ham, hat in lang hangin, nakeng in nachot phat nachan kapeh ding nahi ati. Pathen in athu nangni a dingin atumben phatthei naboh peh lhon hen. Chulai hin kasei ho, pastor ho le upa ho se chu hung kigol un tin, chujou teng le ken thudoh khat le ni nei ing kating. Taona eimanpeh diu ahi. A insung mi hung ho jong chu amani nung nung a hin hung ding un lang. Kuki Christian Church in itahsan u chu ngapdet kiti hi vel 10 ibol jong le thakhat e. Khatvei bol hi lhingsetna kibol ahi ti nasuhmil lou diuvin kadei. Houbung sunga upa dia ngapdet kibol chu aume. Chule pastor natoh dia bol kibol aume. Aboncha hi Bible a kimu chu pastor ahi jeh a chu pastor kiti ahi. Amun le phat po a chu min Reverend joh angaisang jongle kijihna mo jong umlou ahi. Hiche ibol pau hi mi tamtah in kiletsahna le kisajuh kiput dia agel kom jong um jin. Chuti chu ahipon. Hiche hi Pathen natoh bena ding. Adehsetna houbung sunga kintheng kibol ho loi, khut ngap dinga um ho loi jouse jong abol theina diu joh a natoh tam kipe jo ahi. Hiche chu kicheh tah lungthim tah a nagel lhon din kadei. Tumasanga sanga jong kineosah jo cheh a, hat jo cheh a, Pathen lenggam a napan lhon din kati nge. Chubanin, eiho hi ordain bol akihipon, Pathen masanga Pathen in pha asah pa hi. Khosung mi hon nahin mu uva, houbung in recommend nahin peh uva, chubana gambih in napeh uva, chubana gamkai in bolthei mong mong ahi nai, tia amudohna in jouva gamkai secretary pun aphondoh tobanga chu. Hiche ho jousea chu pansa amani hi Pathen in apen masang lhona patna hi alenggam natong dinga nalhendoh sa ahitai ti hi miho jouse masanga natong thei dia iphondoh jou ahi. Tuni khoa houbung mipin, chule gambih gamkai, tuni khoa kikhom pastor ho le upa ho, mipi, chule keitah, chule Pathen masanga hi lunggil tah a nahinkho pumpi lhona Pathen lenggam natong dia nakiphaldoh lhon hinam ti hin neidonbut lhon din kadeiyin, Henlalson in hin donbut masa. Seitin pa. Amani kamchenga kona ijah u chu, ahinkho lhumkeiya Pathen lenggam natong dinga kiphal lhon ahi, ti aseidoh lhonin Pathen thangvah in um hen. Abanin Christian Church in itahsan u, iseiphong u lenpen tah khat hi, houbung hi pumkhat ahin, kikhen theilou ahi. Jesu Christa hi hiche houbung Pathen insung luchang chu ahin, chule houbung hi Jesu Christa tahsa ahin, eiho jouse hi atibah hiche houbung mi hiuvin kikhen thei pouve ti jong hi kicheh tah a natahsan lhon hinam, Henlalson? Henge, katahsan. Seitin pa. Henge, katahsan e. Kipa nei, jasoh kei tauvin. Chubanin athum channan, Pakai Jesu Christa hung kit kah a hi, Pakai Jesu Christan adeikhoh pentah, hiche houbung pumkhat sunga na itoh diuva adeikhoh pentah hi, lhagao mat ding ahilouleh Jesu Christa hi ahuhhingpu le lengpa ahi ti hi mi jouse seipeh ding. Chubana atahsan a chu Apa, Cha, Lhagao Theng mina baptize bol ding ti hi seipeh dinga, chule tahsan sa ho Pathen thua vahkhang dinga einganseu hi nahinkho lhumkeiya bol dia nakiphal lhon hinam? Henlalson. Henge, kakiphal e. Henge, kakiphal e. Kipah in. Nopna keuseh ito diu ahipon, kipana jong aume, Pathen natohna hin, igentheina jong kipah ahi. Itobang dinmun hijongle, ka Pathen lhasu lou hela, anung kajui a, hiche lenggam na hi katoh ding ahi tia nakiphal mong lhon hinam? Henge, kakiphal e. Henge, kakiphal e. Pathen in nakitepna lhon molsopeh intin. Matthew bung 28na asei chu, nangho cheuvin vannoi leiset kolkimvel ning li sunga hiche kipana thupha hi gasam phong le, nasuhmil lou beh diu chu keiman leiset kichai ni geiyin kaumpi jing nauve ti ahi. Pathen in leiset kichai ni geiyin naumpi jing lhon hen. Hiche kitepna ho jouse hi Pathen masang le eiho jouse masanga nei lhon ahin, Pathen in nakitepna lhon phattheiboh intin. Tunia hilaiya hung dingdoh ordained minister jousen ikhut u lhang u hitin, insung mite vang chun lhan dai ding untin. Ordained kibolsa jousen ikhut u hi abonchan amani lam hin ngau hitin, amani chulai in hung dilsu lhon inlang, taona in manpeh uva ken taochaina kahin sem ding ahi. He Pa, amani a kona hi mi tamtah in nathupha hi ahin mudoh. Nangman nahin tahsan a, chule nangman houbung hi kikhen theilou pumkhat ahin. Chule keiho jouse jong kikhen theilou kahi bouve. Adang jouse hi mihem in asem thua kikhenna um jouse jong akiphelhasa ahi bouve ti hi mi tampi kahildoh uva. Amani jaona hi Pathen, nalenggam jong amachal theina dingin nalungsetna ngaichan kataopeh u ahi. Tuni khoa koma hung dinga akhut hin lhang jouse hin Pathen, keihon phattheibohna jong kanei pouve. Phatthei kaboh nom mama un, hat dingin kadei un, pha dingin kadei un. Keiho kajen lai u, kahou lai u, ka Pathen chun phatthei naboh thei ti katahsan jeh uva kakhut kangap uva, nei ngansenau hi kabol u ahin, hin lolhinsah in tia katao u ahi. Khonung chan geiya ahinkho lhon ahin, anatoh lhon ahin, nangman hin lamkai in nahin vop jingin. Ka Pakai Jesu Christan, vannoi leiset kichai ni geiya kaumpi jing diu ahi, ati lungmonna chun umpi jingin tia. Tu phat tah hi, mi hicheng hin katahsan nau kagop khom uva, naphattheibohna kathum uva, kasopi teniu dinga hi, eingailu u hing jing ka Pakai u Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Certificate hi Doctor Gulsoi avat jeh chun ama hung pan le kai ding a le pe diu ahin. Tutua ga bol jing thei u hi Churachandpur gamkai in, amani hi Pakai soh natoh khompi momo ahitai ti tahsan a hi, Bible khat hi, khat hi kapeh nom u ahin. Hijeh chun kin thempupa um pet in, gamkai committee ho chun hin choi untin, Doctor Pu in, sopi teni hi, amanchah diu hi chin peh le phante. Kambih gamkai in, hiche hi kipa thilpeh a peh lhon ahin, hinkho lungkei a manchah lhon a, galvon phatah a nei lhon dingin Pathen phattheiboh. chan chu hitante, amanin jong atouna lhon kijot lhon tan. Pakai ankong sokhomna nei diu ahin. Hiche kikut kah ahin, Jailong ATM mopo teni chun lungset tah in, koipen nan sasat la khat, Jailong ATM hon la khat in oipeh uvin tin. Hiti chule hiche kah sung chun Sungnu Gambih a lhacha ho chun, Pakai ankong chu in gotoh leu chun phante. Chanu Gambih a upa jouse hung dingdoh uvin lang, nilhah in hung uvin lang. Lungset tah in kakou kou hung doh jing leu chun phante. Chanu Gambih a ngapdet jouse chu nilhah in hung ding uvin lang. Hitiang chule, Churachandpur gamkai a executive member jouse, executive member ngapdet jouse tung leu chun phat langa hung ding uvin lang. Executive member jouse, gamkai a hen lang, Gambih a hijongle executive member jouse langa hung ding uvin lang, leu chun phante. Chung sung a hin, tu chunga pastor hung jong jouse langa hin, hung dingdoh soh kei leu chun phante. Tu chunga pastor hung pang jouse, Gambih pastor jouse hung leu chun phante. Tunia ngapdet chan piu pastor Alalsan ahin, pastor Sulet ahin, lungset tah in khat khat langa hung ding leu chun phante langa hin. Tu chunga hi, amani popohna Gambih sunga hi, executive loupi tah ibol u ahin. Amani a kona hi, Pakai in thil nehkhom ding ahin. Hijeh chun, Pakai ankong sohkhom cheh dingin ana kigo hite. Pathen lekhabu theng simdoh katin, Jesu Christa seijui ho toh. Jan aneh laitah chun seijui ho koma Pakai ankong chu ipi ham ti hi seidohna anei e. Chuti chun hilanga sese hin, changlhah in hop diu ahin, veilanga Sonu Gambih sese hin, lengpi tui in hop diu ahin, hichun pastor tenin changlhah le lengpi tui chu khat khat in pe leu chun phante. Matsah dinga um nijan, jan kim laiyin, seijui ho toh Jerusalem indan chungnunga chun akaldoh uvin, anukhah peh ding Kalsuh Kut jan ancha nekhom uvin. Kalsuh Kut jan ancha neh jing uva hi, Pakai Jesun ipi asei nam ti sei dih pon. Ahinla phat ahung lhin phat chun Kalsuh Kut jan an chu ipi ham ti aseidoh tan. Hijeh chun amahon ana man nau chu Kalsuh Kut jan an chu Egypt gam a kona Pathen ahuhdoh nau, kelngoi tahsa le thisan melchihna ahin bolpeh u chu ahin, ahinla akhut na kheh a phat ahung lhin phat chun aseidoh tan. Amasa a kelngoi tahsa le mel a ana kibolpa chu jan an neh laitah chun changlhah chu ala in, hiche hi katahsa ahi, nesoh kei uvin, tin aseitan ahi. Jou chun kona chu ala in, amasa a chu Kalsuh Kut na chu Egypt gam a kelngoi thisan lima chu abol u ahin, hiche kelngoi chu kei kahi ti vetsahna ahin, hiche kathisan ahi. Mi tamtah chonset ngaidam dinga kilhoh a kathisan chu ahi, tin asei in ahi. Hichun seijui ho pen anehsah in, adonsah in, hicheho jouse hi i Pakai Jesu Christa koma lengpi tui, atha idon khom uva, ineh khom kit kahse uva, tia kilhahna ana pe ahin, kihahselna le kihahlhona ana nei u ahin. Hichun, hiche tunia Pakai, hiche teni, Gambih sunga, tu chunga kikhom ho, gamkai sunga, houbung mite ho jouse chu Pakai tahsa thisan mel a dongkhom cheh dingin kahin tem uve. Hiche hi i Pakai Jesu Christa tahsa chu ahi. Hiche hi i Pakai Jesu Christa thisan thengtah chu ahi. Hichea kona hi Nalang langa lhacha ho chu napeh son hon na, amon ahop son dingin, nalanga sese in Pakai M Changlhah hop ding langa sese Lengpi te hop dingin koi hute. Na choi lou ban jom chun kin taona khat mang kati o. Choi lou te din lang. Bon an chai phat la taona khat mang te o. Adang sese chun abana khonsop thei, Lhavian Lhinglou Day a chu kithopi diuvin kahin hetsah uvin ahi. Ha? Pathen henga taona mang ute. Eingailu uva, kadih uva lungsetna din, ahing ding Pathen. Kelngoi tahsa le thisan a, nana huhdoh a, Israel te Canaan gam ana lhung u ahi. Hi chu kalchuh kut te namang peh uvin, eina Jesu Christa vana huhhing dinga ahung, athi ding kona, seiho toh hindan chu nanga phat amana chu. Hiche kalchuh kut hi ipi ham tia seidoh ta. Hiche kelngoi tahsa thisan maimai ahi tapon. Hiche kelngoi tahsa chu Jesu Christa amatah ahi ti aphondoh a. Hiche hi katahsa ahi, hiche hi kathisan ahi, tia seiho aneh masatna, abonchauva kihal lhona anei uva. Jesu Christa jong gal ajoh a, seiho jousen gal ajoh a, achonset le asop theina aum bangin. O Pathen, tunia namihuhhingna thu, nasohpan eiseidoh peh tauvin. Nangma mihuhhingna thu hi kanampiu salvah ding, kahou salvah ding ahi tauvin Pakai. Tunia ka Pakai Jesu Christa ding jong hi, keiho jouse kanam u Kuki nampi, keiho huhhing dinga hung hi kamu chen tauvin. Hiche tunia Changlhah le Lengpi te hijongle, nangma tahsa ka Pakai Jesu Christa tahsa le thisan mong monga eilhatdoh uva hung hi ti melchihna, kajon thei tauvin Pakai nanga kipa thuseina kathangvah uve. Pakai nangma tahsa le thisan atheng ahin, keiho vang katheng pouve. Lungset tah in hiche kaneh kadon u hi, chonset ngaidamnan jong pang hen, tahsa damtheinan jong pang hen, seijui hon, ka Pakai Jesu Christa lamkaina a, gal ajoh soh kei bangin, chonset gal joh nan pang teitei hen, nalenggam natohna phatna pang teitei hen a katao ahi. Thangvah puma, keiho jouse nakhut, nakhut thenga lhandoh a, kaneh kadon u hi tahsa thisan phe le gouva lhagao hatna kanei thei diuva, nakhut thenga lhandoh chinga huhhingpu Jesu Christa min in katao ahi. Amen. Achang masan Pathen thangvah uvin lang, neh a don cheh dingin Pakai min in kahin tem uve. Jerusalem idang chu nunga chu. Lungdong le mitlhi pumin. Kilhahnan ankong aumkhom uvin. Hiche kasa ahi. Hiche kathi ahi. Neuvin lang lungmong tah in don cheh un. Ka Pa gam hung lhun kahsea. Ka don kit louhel ding ahitai. Tun choir ho hi hin pe din lang. Sunglut gambia pastor teni chun, na lhasa ti sisi chu, Changlhah le Lengpi tui chin hop pilan chu pante. Houbung mite koi tabang achang lou nam kha le lungset tah in khut ga dom u te. Pakai in koi sokhom nau ahin, so kha teitei ding an koi jong khom teitei ding kigo tin. Koi tabang chang lou nam kha uva le khut ga dom u. Pastor teni, lhasam teni langa kilhon in lang. Hiche hi Pakai Jesu Christa tahsa chu ahi. Hiche hi Pakai Jesu Christa tahsa chu ahi. Hiche hi Pakai Christa thisan thengtah chu ahi. Hiche hi Pakai Christa thisan thengtah chu ahi. Tuin ibonchauvin Pathen thangvah utin, ima cheh in Pathen thangvah a nia don dingin kahin hetsah uvin ahi. Kipa umin, ijemtia jailou ithem, lhasam a kona suna kimanchah ding khohtah um ahile, phudoh dinga um ahile, tana man masang uvin, chuga phudoh sah utin. Hetsah nom chu, an neh kichai chai le jailou ithem hi kipan pai ding ahi jeh chun lamhil hon seat arrangement chuteng le banner ho chu suhtoh sah a neina koipeh uva, an neh kichai le boilou hela ipat thei diu ti chu hetsahna kahin nei ahin, chuteng le contestant ho jong potthang louva an neh kichai le kipan dingin ana kisa leu hen tia hetsahna kahin nei ahi. Chuteng le mipin ibonchauvin thanom tah in pan la cheh ute. Tun ibonchauvin dingkhom cheh utin, choir ho lamkaina in Jesu melhoi in kalungsung salva. Jesu Christa mi lungset, Pathen mi ngailu, chule Lhagao Theng kithopina chun, tunia Pakai ankong sohkhom ho jouse le muntina tahsan chate ho jouse, tuletu sot kumkho eiumpi jing tauhen. Amen.